skipta skoðanum mínir einhvern veginn mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Legðu þitt að morgum til að gera þetta heimilega betri stað. Höskuldur Gunnlaugsson, fyrirliði Breiðabliks og landsliðsmaður í knattspyrnu og bara vinur sem ég átt ansi mörg kaffispjall við gegnum tíðina. Velkomin í 24/7. Takk fyrir það, mikill heiður. Þú spurði mig rétt fyrir viðtalið af hverju ég var að fá því í hlaðvarpi og það bara einfaldlega því að við höfum rætt oft saman á þess að sé mæk á milli okkar ýmis málefni og ég held að það gæti verið mikið virði í þeim spjöllum hefðu verið með mæk á þeim tíma sko. Já, en þú veist að taka upp nokkur samtölum. En ég ætla að byrja þetta bara, botnaði þetta, fótbolti er? Fyrir, ég er kannski ekki með einhverjar alheimskilgreiningu, en fyrir mig alla, þá er ég reyna að minna sjálf á mig á það að þú veist fyrst og fremst er fótbolti leikur, þetta er mjög klisjulegt en það vill oft gleymast og þú veist auðvitað er þetta orðið vinna manns líka og jari en ég held að segja holt að minna sig á að þú veist leið og peningur fór að koma inn í þetta, þá byrjaði svona viðformans aðeins að brenglast, bara skiljanlega og fyrir öllum en þú veist og maður fyrir svona að mæla sig stundum þú veist, út frá eða virði fótboltans út frá kannski eða margir fallið þá grefju bara að þú veist, ég er ekki að fá borga sem samsvarandi ég legg inn í þetta og eitthvað þannig röfl sko meðan að maður var ekkit að velta því fyrir sér þegar maður var í 8 tíma á dag á sparkvellunum skilur, þá var þetta bara þessi pjúr ást á þú veist, leiknum og öllu sem honum fylgir, þannig að ég minni sjálfum mig á það að fótbolti er í grunninn leikur sem er heldur skemmtilegur. Já. Algjörlega og ekki líka, þú veist, sumir líta, ást, maður hefur heyrt sumar sem líta á þetta bara sem vinnu, sem mann er Asphalt Kotto í Tottenham og svona og hérna. En ég held að sé einmitt sko að bara rannsóknir og fleira sína að veist, þeir sem líta á fótbolti eða íþróttir sem leik, að þeir hafa miklu meira þessa innri hvatningu við bara að vera að leika sér að vera að sinna þessu leika án sem vera að spá í þú veist, að þetta sé vinna maður, svo maður sé raunin að fá borga fyrir það að það minnst kannski að byrja á röngum enda ef maður er í þessu út af peningum en ekki af því að maður finnst þetta gaman einmitt, já það þú veist, ég held að þetta verði svona svolítið takmörkuð þegar takmarkaði drifkraftur, ef þetta er þú veist, svolítið yfirborðskendur, ef þetta er bara þú veist, ef þetta er bara einhver vinna fyrir þig meðan að hitt þú veist, hitt einhvern veginn ef maður fer að pæla í bara, þú veist bræðralagi sem myndast, þú veist, fólki sem er í kringum mynd og þannig, að það er svolítið botlis brunnur af bara svona drifkrafti og gerir þetta í gegnum súrt og sætt og einhvern veginn bara svona gefur þessu meiri meiningu fyrir lífið og þú veist, og það sést síðan bara inn á vellinum klála, ef þú ert að koma þaðan eða með fókusin á það. Það er ákveðið challenge þegar þú byrjar að fá þegar maður byrjar að fá borga fyrir að spila fótbolta að halda áfram leik elementinu í Já, það fótbolta. Er tricky Já. Ég man vel eftir því, þótt að það hafi ekkit verið einhver hásumma fyrsti samningur en það var klálega svona eftir á alveg viðhorfsbreyting ekki til eins betra sko. Eða svona maður fór allt í einu, þú veist, að bera sig saman, kannski við líka aðra, út frá, þú veist, einhverjum svona status, hvað var þar, bara samningastöðu eitthvað þannig. Þú veist, meðan maður er náttúrulega alltaf að bera sig saman, bara svona út frá, þú veist, tæknilegir getu eða, þú veist, hversu góður ertu að, þú veist, sóla eitthvað þannig, eitthvað svona, þú veist, hvað var það leikinn sjálfan, sko, en ekki eitthvað status í kringum hann. Og hérna, þú veist, þetta held ég bara allir gangi í gegnum og ég held að flestir síðan sérstaklega svona á seinni árunum í fótboltanum átti sig á því hvað er sem gefur þessu virði og þú veist meiningu og það er ekki titlarnir og það er ekki peningurinn, þú veist það er þessi bara upplifun og þessi ferð, þetta ferðalag með þessu fólki sko. Algjörlega, svo talan líka bara bræðalag sem myndast ég, veist, þú ferði gegnum bara tap töp og sigra á erfiða tíma og góða tíma með einhvern, varstu búin að fara í gegnum svo margar upplifanir með einhvern, maður myndast bara einhver önnur námt fyrir lífstíð sko. Þú ert bara búin að vera í skítnum með einhvern jafnvel og þú ert búin að vera með á þínum verstu tímum og líka á þínum bestu tímum og einhvern veginn líka bara að geta tekist á, þú veist, hvað sem er á æfingum í leikju, láta einhvern annan heyra, þú veist, þetta er eitthvað annað, hvað þetta myndar nána
svona nána tenging og nána vináttu og ekki traust og þarf fram að tegum það. Og þetta líka slíka, finnst mér bara hérna, fallegt hvað þetta þú veist, hvað þetta præmal eða sem sagt, þú veist, að það svo lítið í lífið orðið svo þægilegt þannig svona bara 8-4 vinna og skólin og allt það, þú veist, það svo lítið einhvern veginn, þú veist, svo lítið þannig sé berskjaldar bara svona eins og ert, þú veist, á fótboltavellinum þar þar ertu bara nútíma gladiator, einhvern veginn sem er bara fallegt og gaman, sko, og færi svolítið að þú veist, einhvern veginn, ég veist, allt þú veist, lífið geta í rauninni endurspeglast á fótboltavellinum, bara svona hvað þú ert að takast á við innra með þér, þú veist að vera hugrakkur í mótlæti að díla við mótlæti að þú veist tapa, sigra einhvern veginn og þetta er svolítið bara svona smá lítill rammi sem endurspeglar all lífið, sko, fótboltinn algjörlega og svona bara fullkomlega sammála, sko og hérna og kannski þessi innri lærdómur sem hann lærði á fótboltinn sem hann áttaði sem hann alveg enga veginn á, sko sem hann áttaði sig á seinna mér hvað gaf manni mikið þú veist, eins og bara eins og húst að segja, að þurfa að mæta einhverjum ótta, þú ert berskjaldar að þurfa að vinna með einhverjum sem ég líkar ekki vel við, að þurfa að gefa á einhverjum þegar þú veist að þú getur skotið að, þú veist, að þetta bætir samvinnu, bætir tengst, sjálfstekkingu, menn allir dugnarnir sem þú látið í fótboltan skilurum hefur skilað eða þú náð einhverjum árangri þannig að, þetta bestar í törnunum investment vil ég meina bara fyrir unga krakka það bara fara í fótbolta í rauninni alveg sama hvort stefnar atvinnumennsku eða ekki, en þú veist, það er svo mikið lærdómur þarna að finna sem ég veit að virði á öðrum sviðum lífsins. Ekki spurning, bara og þú veist, og fyrst og fremst, þú veist, bara svona einmitt hvað varðar ekki fótboltan, eða þú veist, allt sem þetta, alla leksjurnar sem manni lærist, þú veist, bara fyrir lífið, þú veist, eins og ég segi, bara sem gagnast þeir pottet í framtíðinni, bara að kunna vera í hóp, að þú veist, að vera liðsmaður, að eins og segja, kunna sigra og tapa, að þú veist, geta skuldbundið sig við eitthvað gegnum súrt og sætt, mæta samt alltaf, þú veist, leggja sig fram og bara, já, það, þú veist, eigur félagsfærinni í pottétt og allt þetta, sko. Og svo bara, þú veist, eins og segja, svo er það bara fallegur leikur sem er bara gaman að stunda, sko. Algjörlega. Það er svolítið bottom line í þessu, sko. Ég átti að til í tilbaka að taka þessi leik of alvarlega, sko. Já, ég allir geta kvitta undir það, sko, sem hafa verið eitthvað að stefna á okkur, sko. En síðan er þetta bara skemmtilegu leikur, sko. Já. Grunin, sko. En hérna þín svona, að því ég var að hugsa þín síðust ár, þín fótboltasögu, sko. Og mér finnst hún einhvern veginn einkennast því, varst náttúrulega mjög efnilegur og var eitthvað smá fáta og hvort þú eru fyrir atvinnumennsku ekki, síðan veikistu hann einhver tíma og þú tekur þig pásu og síðan mætur þú aftur, ferð út, kemur tilbaka og núna ertu einhvern veginn aftur að rísa upp og meina var valinn í landsliðum daginn og ert fyrirlið í Breiðabliks og minnstu einhvern veginn vera svona, minnstu oft taka eins og fótbolt þín fótbolt það sagði þannig að þú tekið eitt skrif tilbaka en alltaf tvö fram á við. Já, það er sannlega bara rétt athugað, eða þú veist, þetta er búið að vera einhvern veginn svo klassist dæmi ups and downs og einhvern veginn að koma út sterkari eftir einhverjar lífsreynslur og hérna og bara þú veist, búið að þroska mann mikið, sko, þessi fótbolti, þú veist, mitt þarna, eitthvað fyrsta áfall í lífinu var að komast ekki út í atvinnumennsku þegar mér fannst ég eiga skilið, þú veist, það myndi ekki hafa mikil áhrif á mann í dag, en þá var þetta bara alvöru mál, sko, og hérna lagðist þungt á mig og svo, þú veist, þarf maður að læra það því er ekkit að hérna, veist, hvernig maður díla við það eða bara við það svakalega mótlæti sem það var, það því er ekkit að fara í fílu og hætta að leggja inn vinnuna, sko, þá, eins og ég segi, fótboltinn er það, hann berskjaldar mann þannig að það kemur bara ljós í hann, síðan eftir eins og það gerir fyrir mig að þá bara gat ég ekki mikið, af því ég var bara ekki búin að leggja inn vinnuna, af því ég var orðin eitthvað svona entitled gæi, þú veist, entitled á að ég væri bara orðin eitthvað svaka kall, sko, og hérna, og svo eitthvað neginn bara, þú veist, upp úr því frá þarna 2016, þá eitthvað neginn bara svona endurstiltist svolítið viðhorfum mitt aftur til fótboltans, þú veist, og ég fór að hætta að flækja þetta,
þú veist, hvað var þar eitthvað að ná einhverjum ákveðnum status, þú veist, að vera atvinnumaður eða landsliðsmaður eða þannig og fór bara njóta þess að vera, þú veist, vera í þessu meðan heilsan leyfði og vera í kringu fólkið og bara svolítið svona, þú veist, og þá fóru hluti bara að koma náttúrulega aftur, þú veist, auðvæðlega, meila. Þannig fórst að líta aftur sem leik bara. Já, ég rauninni, sko. Já, þannig að, já, þannig að þegar það banka einhver erleikir á, þá því ekkert að hætta á, maður verður bara alltaf áframinunni. Nei, einmitt, og það er líka, þú veist, að þú veist að tala að hérna, taka fótboltann of alvarlega. Já. Þú veist, sem að alveg ég kannast við sko en minnst líka samt alveg fallegt þú veist, fegur í því að að vera all in í einhverju og dedikata sig að einhverju þú veist, og alltaf að mæta hvort sem að hvort sem nennir í eða ekki, skilur og sína bara þú veist, þolgæði og metnað og aga þú veist, sem að þú veist, ef þú ætlar að stunda þetta á einhverju háleveli að þá bara þetta þannig krefjandi umhverfi að þú þarft að bara dedikata þig og sína aga og þannig taka svo alvarlega skilur hérna ásamt svona fallegan hátt en svo einhvern veginn þarft að vera með æðruleysi í að þú veist að bara sjálfsmyndin stendur ekki og fellur með hvernig einhvern veginn þú færð þú veist, eftir eitthvað leika að þannig skilur það er síðan það er að taka sig of alvarlega fyrst mér sko en svona work ethic það má alveg taka því alvarlega og ég held að það sé bara gott og holt sko algjörlega sína bara aga og dugna og það sem þarf til þess að ná árangri og allt það það bara að vera all in í því 100% sko síðan heyri maður að tala nokkur landsmenningum tíðina og þeir minnst það sem kemur alltaf sem maður tengir svo sem við að kannski krefandi fótbolta þá þarf alltaf að vera on sko það er ekkert þú ert að fara á æfingu og það bara eða fólk þú þarf að spila leik og þeir eru bara refsa og ert ekki on saman hvernig þið líður eða hvað gerist yfir daginn eða þú ert bara þetta var on já, bara æfing þarna, leikur þarna og þarna er þetta bara klár já, þetta er, þú nærið ekkit einhvern veginn að nærið ekkit að fela þig á bakvinn eitt þú veist, allavega inn á vellinum eða skilur, þetta er svo primal þú veist, þú getur ekki þetta er ekki að mæta á skristu og þú ert, þú veist, off eða jafnvel þunnur og getur bara einhvern veginn svona hérna falið þig, þú veist, að baka það með einhverju leikriði, þú veist, þarna ertu bara þú ert bara alltaf það alltaf verið að dæma þig, skilur á hverju aðingu, eða sem sagt bara, þú verður eins og segir bara að vera klár einhvern veginn og on Já, og getur ekki silt kemur, getur ekki falið þig, sko nei. Það kemur alltaf bara niður á þér og það verður eins og í fótboltöngunni bara bauðið mig Já, það er samt, þú veist, það er líka bara fallega við það, þú veist, að þú ert að það er, vissulega, er eitthvað svona pólitík og eitthvað smá spilling í, þú veist, hérna, í liðsvalinu og eitthvað þannig en samt, þú veist, svona er þetta bara nokkuð sangjant þú veist, nokkuð sangjant svona þú veist, starfsvettvangur eða skilur, bara þú fær bara það sem þú leggur inn og sýnir, sko Algjörlega. Og í með að við eitthvað neður, þú veist, þú ert ekki bara hérna, þú veist í ég veit ekki, pappi, eða hérna sonur eitthvers og fær þess eða skilur nei, nokkala þú ert bara þínu megin fórsendum já, og þú ert bara færð það sem þú leggur inn sko. Algjörlega svona í grunnin já, það er svona, já, í flestin tilvíkjum það er svo leiðis hvernig breytist eitthvað eftir þú tókst í bandinu? Já, það gerði það alveg þú veist, þetta er þú veist, fyrir mér og þetta er mikið ábyrgð hlutverk þú veist, og þetta felur svona í sér að leiða með fordæmi og, þú veist, bara í kannski vinnu framlagi og attitúti en kannski það breyttist ekki hjá mér þá kannski þess vegna sem ég var gerður af fyrirlega því var, þú veist var með þetta fordæmi en þú veist, svo er þetta alveg í mig svona praktískir hlutir utan fótboltans sem þetta felur í sig bara þú veist, að vera talsmaður hópsins fyrir þú veist, hvað var að samskipti milli þjálfara og leikmannahóps eða stjórnar og leikmannahóps jafnvel stjórnar og þjálfara eða svona er margt sem felur í sér þetta hlutverk hvað það var þar svo náttúrulega fannst mér þetta bara vera ábyrjar hlutverk sem ég vildi gera vel og þarlegandi bara svona vaksa inn í það og vaksa í því og alveg margt sem að ég vildi tilengja mér og vera betri kannski eins og vera meira vókal eitthvað þannig, eitthvað svona sem ég vissi að ég gæti kannski bætt, skilur en á sama tíma
að vera ekkert að rembast við að vera einhver annar en ég bara skilur þúst ég er ekki Haukur Páll og ekki að fara að vera fyrirlega eins og Haukur Páll þúst ég verð bara mín típa af fyrirlega skilur mm-hmm. og hérna en margt svona sem að langar samt að bæta sig í og tilengja sér kannski eins og vera meiri ruddi eins og Haukur Páll getur verið skilur eða eitthvað mm-hmm. þannig mm-hmm. En síðan bara fyrst og fremst gífurlega stoltur að fá að vera fyrirlega hjá uppeldisklúb mm-hmm. uppeldisklúbnum mínum það bara mikið stolt sko algjörlega og hérna ég heldur þú nefnt líka náttúrulega rosalega margir hlutir sem sem hefði takið henni myndina en þú nefndir þú veist, að sína gott fordæmi að sína hlutin í merknaði sko. Mm. Þú veist, ég allavega upp ég vissi aldrei, ég var alltaf gerður fyrirlega og ég vissi ja. Aldrei af hverju, þetta var bara hvernig ég var og aflegingi var ég var gerður mm. fyrirlega mm-hmm. en einhvern veginn áttaði máði hvað mikið mín hegðun dró ja. Aðra með sér sko. Ekkit, það var ekkert orðin, ég var bara að babla eitthvað að sagði ekkert skynsalegt sko, þú veist en það var eilt bara hegðun Já, sko. Ég tengi við það, ja. Og ég alveg klárlega, það bara sérstaklega fyrir unga leikmenn að þú veist þú ert alltaf sem unga leikmaður að skoða þú veist, hvað fyrirmyndina þeir er að gera í verknaði skilur, þá eins gott að vera með þú veist, flottar fyrirmyndir sem að eins og segja, leiða með fordæmi í þú veist, verki, fyrst og fremst algjörð, þetta bara svo, þú veist, þegar fólk að alveg krakka sinni og segja að gera eitthvað sem gera ekki sjálft þú veist, það hvort að fylgja, sem að gera ekki sem segir Já. Sama með eins og fyrirmyndir í fótbolta sko. Mm-hmm. Þú veist, þú ert að segja einhverjum ungum guttum að æfa aukalega, en sem þú ekki að æfa aukalega, það þú eru að gera það einu sinni. Mm-hmm. Þeir eru mjög líklega ekkert að fara að taka til því sko. Nei, þú veist að fara að fylgja því eftir sko. Já. Þú ert bara í fucking gimmunu að fucking eða þú veist að taka auka eftir æfingar að fyrir æfingar. Einmitt. Þá munu fleiri koma sko. Já, já, algjörlega. Þetta einmitt. Þú varst að hafa innistæðu fyrir orðunum sko. Í algjörlega samlagi sko. Segja minna en kannski eitthvað sem þú átt innistæðu fyrir. Gera meira, já. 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 Segja sem þú gerir ekki ætla að gera það sem þú segir. Nei, já. Kannski einhvern eins og liðs. Eitthvað þálið. Hvaða bók er oft mest áhrif á því? Og hvað lærir af henni? Það er klálega hérna I am a Lala, eða ég am a Lala. Ég am a Lala? Já, okay. Sem að er sem sagt, það er bók sem ég keypti þegar ég var að flytta í Svíþjór á flugvöllinum. Keypti hann í Eymundsson á leiðin út 2017. Og bara einhvern veginn, ég veit, hún var mikið frétt þá, þú veist þessi stelpa. Hún er sem sagt, aðgera sinni, má segja, eða sem sagt, pakistönsk stelpa sem að svona hefur fyrst og fremst beitt sér í hérna, beitt sér í því að fyrir réttindu kvenna til að mennta sig, þú veist, eða ungra stúlna mm. í Pakistan og bara út um allan heim. Og hún er náttúrulega fræg fyrir það að hún var síðan skotin í hausinn af talibjönum, mm. en liði það af og skrifaði þessa bók í kjölfarið og hérna ég hef lesið þess bók svona 6 sinnum þú veist og alveg fyndi að segja en þetta þú veist, eitthvað 16 ára gömul þá var hann skrifaði, 16 ára gömul pakistönsk stúlka, er bara eitthvað mesta fyrirmynd, þú veist, fyrir mig eitthvað hérna ungan kallmann á Íslandi, það er svolítið það er eitthvað fyndið en fallegt við það mm-hmm. en bara bæði þetta bara skemmtileg og hérna vel skrifuð bók sem hefur einhvern veginn, þú veist, hún er, eins og segja, hún er skemmtileg og kómisk en á sama tíma þú veist, mikil strategía og bara sorgasaga og bara svona grípandi, sko mm-hmm. þetta náttúrulega mjög ekstrím aðstæður þarna sem að hún bjó við í Pakistan og ég einhvern veginn bara algjörlega hrifst af þessu hugrekki og hérna hugrekki og bara lífskunst og þrautseigju sem að þessi unga stelpa hafði þú veist, og var að berjast bara við hands on við talibana í Pakistan þú veist, bara einhvern veginn þetta er svo ekstrím aðstæður sko. Og hún er sérst í þessi bók að lýsa því bara hvernig sem sagt hvernig talibanir er inni ná völdum í héraðinu sem hún bjóð þarna í Pakistan og hvernig þeir fara að eitra út frá sér og þú veist loka á og eyðileggja ýmsa skóla og sérstaklega skóla fyrir hérna stelpur og fara bara svona heila þó fólk á mjög taktískan þú veist hátt og eiginlega svolítið svona skeri hátt sko hvað er, hvernig er
ná fólki á sitt vald með eiginlega svona þú veist hræðslu áráðri og bara heila þótti. Og hún þarna og pappi hennar eru bara að standa eða heiga mjög hetjulega og sko og eru einni bara ókveikjandi baráttu við þessa talibana og þú veist það kostar hana nánast lífið það sem hún skotin í hausinn á endanum af talibana og næri á ótrúlegan hátt að lifa af og einhvern veginn bara á sama tíma hún ekkit að setja sig á eitthvað svona hetjulegan stall eitthvað guðdónlegan stall þú veist, síðan hún bara að tala um að hún bara ung stúlka sem að pæla í þú veist, útlitinu sínu og hérna verður afbrýðisöm og finnst hún vera með óþykkt hár eða eitthvað skilur, hún bara svona mjög mannleg skilur en samt er hún já, eins og ég segi, bara einhver hugrakkasta persóna eða manneskja sem ég hef svona komist í kynni við gegnum þessa bók, sko og það bara, ég myndi bara hvetja alla til þess að, og fær maður bara svona til þess að vilja vera betri manneskja, sko og rífa sig í gang, veist með að við hvað hún er að gangi í gegnum í sínum aðstæðum Þetta sé einhver bók sem hafa þurft okkur á að halda á þeim tíma sem þú last hana Ég, þú veist, eflaust, sko eða ja. Bara ég held að allir gætu ja. Haft gott að og hérna bara þurfi á henni að halda í rauninni, sko ég hef greinilega oftar en einu sinni og tvisar þurft á henni að halda, sko sex sinnum sem ég held ég hérna, lesa hann í gegn Gripi hérna, finnst þér, færði alltaf sam úr henni Nei, annað? Það nefnilega alveg mismunandi ja. Þú veist, þetta einmitt þetta er hellings, þetta ekki löng bók eða þannig, hún náttúrulega smá þannig barnalega skrifuð þú veist, náttúrulega bara af táningi en samt einhvern veginn svo mestarlega skrifuð að maður alveg, þú veist, öll skilningavitin bara detta inn í hana og þú veist, hún mjög bara góður frásöfum maður og hérna og bara ýmsar leksjur þú veist, sem maður dregur af henni sko, bara að hætta að vorkja hana sér og halda áfram að berjast fyrir einhverju sína auðmýtt í leiðinni einmitt. Já bara frábær bók. Algjörlega, ég held að checka á henni. Já. Hvað helst einu sinni að vera satt sem múst öðrum ári í dag? Er eitthvað sem þú vist aflæra? Já, alveg fullt. Ég það er svona klassíst að einu sinni hjælt maður að fóreldrar manns væri með allt á hreinu, þú veist, eitthvað svona skilja. Og jólaseinni var einu sinni til fyrir manni og eitthvað svona. En hérna og reyndar eitt gott, ég hélt í alvöru einu sinni að ég væri að fá eða stóði þeirri vona að ég myndi fá sko veginlegt skegg þetta þykkt og þétt og gott skegg eins og pappi var með og hlakkaði mikið til þegar ég er í fullorinn síðan mér til mikill vombriðar hérna, læriðist mér það að það er ríkjandi gen frá móður ættinni sem að ákvarar skeggið og þegar ég fór að skoða skeggvöxtin hjá kallmönnunum í móðurættina þá átti ég með því að ég átti ekki líki breik sko en með eitthvað svona drastíst í lífinu þá ég veit ekki alveg þá hérna kannski að taka meira mark á hérna ungu fólki eða bara á krökkum þú veist og geta lært eitthvað að þeim eða þú veist, ég vil tekið þau til fyrirmyndar þú veist, ég veit ekki, maður er eitthvað en maður er afskrifar alltaf krakka að þau geti haft eitthvað til máls að leggja eða er eitthvað svona eða það er eitthvað merkilegt sem maður er að pæli en oft eru krakkar bara með réttlætiskendina á hreinu og eitthvað neður bara viðþorfið á hreinu þú veist, og maður fyrir að flækja hlutina þegar maður verður eldri þannig oft er bara, þú veist, litli frændi minn oft með helviti gott take á hluti sem ég svona, mér langar ekkit að kingja og segja hann hafi rétt fyrir sér en oft er hann ekki erða þannig þannig að ég held að, já, það er eitthvað svona sem er dettir huga að ég hef þurft að svona viðurkenna fyrir sjálf mér, krakkar eru oft bara helviti hérna hnittir með hluti, sko algjörlega og svolítið fallegt af því að þú sett líka að tala frændaðar þetta og svona, en hérna af því að þeir eru ekki búin að þróa enan rögg heila sem við erum bara og þá flækist líf og eitthvað svona fleira breytu komin í myndina þau eru bara, eins og þú segir, með sterkar réttlætiskennd
þú færð ekki hreinskilina álit, sko. Þú spyrði einhvern og hann segiði bara nákvæmlega hvað hann finnst. Og síðan líka bara, veist, ég held að útópían sem við erum öll að leitast eftir, það er að horfa lífi út frá augum krakkars. Já. Það sem við erum bara, veist, hvað er hann? Hann er ekki spáinninu í fortíðinu að framtíð, hann er bara að horfa á fegurinn í kringu sig og leika sig og allt þetta skilur. Já, hann er nákvæmlega. Hann bara, því miður vöxum við úr grasi og hérna þurfum að tilengja okkur, finna barni áttir í sjálfum okkur með rask. Ég held að þessi, hann er hárið þetta að vera fullu lærdómur hægt að finna frá krökkum. Sko. Já, það er það sko. Og ég segi það kannski svona, hérna, eftir ég komst í kynni aðeins við stelpunar hans Brynjars Karls. Já, já. Hérna hjá Aþenu. Mm-hmm. Mætti á einhverja æfingar hérna hjá þeim, bara svona til að því þekki Brynjar ágætlega og hérna hann var alltaf hvetið mig til þess að mæta og sjá. Og einhvern veginn bara þú veist, ég var bara lítið límir hvað það voru flottar og eða þú veist þannig, hérna hvað bara svona bara hvað það voru einhvern veginn með sjálfstraust svona einlægt og flott sjálfstraust og þú veist bara vinnu ægin og hérna karakterinn sem það voru með þú veist og sterkar skoðanir og að bara þú veist flott að sjá sko mm-hmm. og hérna og Brynjar til dæmis er alltaf að predika þetta þú veist að við erum að afskrifa krakkan okkar alltaf og allt of mikið sko mm-hmm. eða svona þeirra innlegg í bara mikilvæga umræði og mikilvæga atri í lífinu sko og svona þegar maður fer að hugsa tilbaka maður var alveg komið með hellingsvitund þegar maður var krakki sko og var alveg að pæla í hlutum líka þá sko maður var ekkert bara í ykkur lala landi og þurfti að fela allt fyrir manni maður hafði sterkar skoðunir oft eins og ég segi með réttlætiskenndina bara á háréttum stað mm-hmm. sem krakki sko mm-hmm. Algjörlega, ég líka veist, ef ég fæ unga engslega til minni í talanarsálfræði tíma þá var ég oft bara hvernig þú veist út að díla við eitthvað áskorun sem þú veist að díla við hann betur heldur en ég myndi díla við hann í dag einmitt, sko. Einmitt. Þannig að það sem ég lærdóm að finna hann oft er ég bara, þú veist, ég er að læra helling af þeim, já, sko. Já, og það getur verið erfitt að kyngja því að við ekki hann fyrir sjálfum minn en það er bara þannig mjög oft að þú getur bara lært helling af hvernig krakkar díla við til þess áföll það er bara og fleira, sko. Já, bara algjörlega, ég held að sé hróki að líti ekki á allar upplýsingar sem gætu hugsalega bætt þig eða gaukaði sko mm-hmm. samkvæmst að komin frá krakka eða öðrum hópum sko ekki spurning Mér langaði til að stoppa þáttina aðeins og þakka styrstaðalunum podcastins en La Vassa og Sumac eru trausti styrstaðalunar á samt þeim sem ég nefndi í byrjun á samt sportförum og Your Super og La Vassa er alvöru ítalsk kaffi, hylki sem umhverfisvæn, kólnusjöfnuð og passa í allar Nespresso vélar og ég búin að vera að dæla þessi mig enda mikill kaffikall og ég mæli eindreið með kaffinu frá La Vassa enda eru að tala framúrskarandi ítölsk bragðgæði þar. Sumac er náttúrulega bara lang besti veitingastaður á Íslandi. Ég er búin að vinna mikið með grillu lambarifunar undanfarið og ásamt því smakka sko grilluð kjúklingalæri fyrir náttúrulega alltaf í grilla og ostursveppi og grillar halloumi líka það er mjög gott ég mæli með hummusinu og flatbrauð og ef þú ert í ekstra góðum gír þá ferðu náttúrulega bara í sjörétta matseilin sem messe og tekur ég að vel vínpöru með og ef þú vilt bara fagna einhverju eða góða stund með vinum og eða fjölskyldumelmum eða eiga bara í góðri upplifun með í góðum anda sem jákvætt starfsfólk ríkir og góðum matur þá tikkar Sumac í öll þessi box og ef þú ert ekki með að prófa að fara Sumac þá ættir að gera það og ég get sagt það að þú verður ekki svikin af því að þetta er svo allra besti staður sem þú getur fara á ef þú vilt fagna einhverju eða gera vel við þig og þína. Takk kærlega fyrir að hlusta og ef þið eru í stuði þá með ég farin á YouTube og subscriba á podcast appinu og gefa mér einkunn og followa mig á Spotify. Annars bara þakka ég ykkur kærlega fyrir að hlusta af því að án ykkar þá væri engin þáttur þannig að ég verð alltaf fyrir miklum bara jákvæðan tilfinningum því að hugsa út í það að þið séu að taka tíma frá ykkar degi í að hlusta og horfa mig og ég virkilega ánægður með það og það er heiður fyrir mig og takk innilega
fyrir að gefa ykkur tíma í að hlusta það sem gestirnir og ég höfum að segja. Takk hérlega. Hvaða ráð hefur fengið var þetta þína sérfræðikunnáttu sem myndi segja að vera í fótbolti mm-hmm. sem það magna og deilaði með okkur eða það ömurlegt að þú þurfir að vara okkur við því? Já sko eitt kannski ég svona sem ég dætti strax í hug sem var kannski ekki eitthvað það magnaði en þetta var ákveðin game changer fyrir mig mm-hmm. í bara svona hvernig maður nálgæðist fótboltan Milos, ég man að hann hann var alltaf predika að maður tilengja sér hugafæra að þú veist tækla eina æfingavíku í einu einhvern veginn, að ég veit ekki það var bara svona ákveðin kunst að mm-hmm. stilla upp mindsetinu þannig að þú veist að ég veit, maður oft eitthvað svona bara fókus á næsta leik og eitt leik í einu og þannig en hann var meira að svona þú veist, taka alla vikuna í samhengi og þú veist nýta hana til að preppa næsta leik mm-hmm. en þú veist, það er bara eitthvað svona eitthvað lítið og hagnýtt sko en mm-hmm. gagnaðist mér ég held að þú veist að það sem kannski þegar maður virkilega fattaði og svona fór að þú veist lifa þessa klisju að fótbolti það sem skilur eftir sig í fótboltanum er þú veist fólkið og ferðalagi með fólkinu og það sem maður hefði heyrt miljón sinnum skilur en mm. ef maður var kannski bara einhver þetta ungur spaði þú veist þá var maður svona já og var bara að pæla síðan í að komast þú veist fá einhver einstaklisvelun eða eitthvað þannig þú veist allt eitthvað svona status svolítið ekodrifið mm. en þegar maður virkilega raunlifði það að þú veist bara að þurfa virkilega kafa og finna þú veist hvað það sem að gefur þessu virði að fatta þá virkilega og einlægt fatta að þetta það snýst allt fólkið svo ert með þú veist, í fótboltanum það snýst ekkit fótboltan eða það sem afreikar þú veist, eiginlega í formi verðlauna, einstaklings eða liðs það bara, þú veist, þú ert bara með þessu fólki og hvernig degi og þú ert að fara í gengur súrt og sætt með þessu fólki, þú veist, þú ert að mynda bræðralag, þú ert að einhvern veginn, þú ert að þið eru að degja fyrir hvernig annan inn á vellinum þú veist, og það er ókvæslega dýrmætt og bara mikil fríðindi að hafa eitthvað þannig í lífinu að þú getir upplifað þetta með öðru fólki sko og það er svona það magnaðasta sem ég hef tekið út úr fótboltanum allavega mm-hmm. svona sem hann hefur kennt mér sko mm-hmm. eða fært mér, gefið mér það er bara að fá að fara í gegnum þessi ups and downs með öðru fólki Já, algjörlega eins og segir þegar maður þroskast og verður fullan og þá sér maður það sko Já. Byrja maður að vera minna ekodrifin eða þú veist, þetta snúist mann sjálfan sko mm-hmm. eða þú veist, ég þarf að ná þessum árangri eða eitthvað sem ég bara partur að þessu skilur þetta er ekki bara partur að þroskast held ég einmitt. Snýst allt mann sjálfan til að byrja með og sér óttan maður að sjá því að snýst ekki með það sko Nei, einmitt, og reyna einhvern veginn, veist, að reyna að komast á þann stað og kemst á þann stað að, þú vilt alltaf vera hérna þú vilt alltaf verða betri, þú veist, þú en þú ert komin á þann stað að reyna líka að gera aðra í kringu betri þú veist, það er mjög svona þarft að sína ákveðna auðmýkt þú veist, gagnvart sjálfumvereil og egoinu þínu til þess að komast á þann stað þú veist, eins og við vorum að tala bara allt frá því að, þú veist, gefa boltan á næsta mann í staðan fyrir að mm-hmm. taka hérna glórið fyrir sjálfa eitthvað þannig mm-hmm. án þess þó eitthvað að gefa eftir fyrir þinn eigin persónlega metnað að vera góður mm-hmm. en þú veist að taka aðra inn í myndina skilur ekki halda einhvern leyndamál sem þú er fundið fyrir sjálfa sem virka og þú veist að vera að koma þér þú veist jafnvel á þann stað þú ert orðin betri en næsti hlinu þér heldur mm-hmm. bara að vera að taka fólki með inn í það mengi og hérna gefa þessi leyndamál og þessa visku á þér sko. Algjörlega. Og það krefst auðmík, eða þú veist, það krefst þess að þú sért þroskaður í rauninni. Já, í rauninni og sért ekki að spila leik sem einn vinnur og annar aðri tapa. Nei. Það er allir unnið og líka held ég, þú veist, þú finnur líka bara gleði fyrir að þú áttir einhver hluti því að mm-hmm. liðið að einhver einslíku bæti sig, sko. Mm-hmm. Það er ekkit sem toppar, eða fátt sem toppar, sko. Mm-hmm. Og ég er alls ekki að meina, sko, eitthvað
eins og þú ert að keppast við einhvernum stöðu og þú setir í bara hlutverk að vera eitthvað cheerleader og sættir við að vera á bekknum skilur, alls þvert á móti þú veist, þú, þú verður enn kappsamri við hann, en þú veist það, það er líka að fara að bæta þennan sem þú ert að keppast við skilur, að þú sért bara að hérna, vera eins djöfullim erfur keppinautur um eitthvað stöðu þú veist, sem er bara að fara að lifta þú veist, ranna fyrir ykkur báða sko Já, þessi holda samkjöndum, basically, sko. Vistu, það, þannig að alls ekki eitthvað svona, eitthvað loser attitude, sko. Nei, nei. Þannig að þetta móti bara, bara, hérna, að þú veist, fagna samkjöndi, sko. Algjörlega, 100%. Hver eru uppáhalds tilvinninu þín og af hverju? Ég þarf alveg að segja hana á ensku. Ég kann ekki alveg umorðana þýðana á íslensku. Mm. Það ég veit ekki hvað hún kemur en pabbi sagði mér hann alltaf einhvern tíðan og það var á einhvern, ég man ekki nokkla var á einhvern tíðanpunkti sem að sem þetta svona meikaði mikið sens, eðust, hreyfið við mér og það var eitthvað þá á þessa leið að þú veist, it's not that you have to do great things it's that you do the things you do great sem að var einhvern veginn sem var einhvern veginn á þá leið að maður þarf ekki að þú veist skiptir ekki máli hvort þú sért þú veist vinnur við að vera ruslakall eða byrja út póstinn eða hvort sér læknir eða forseti eða hvað sem er, þú veist, það bara þú veist, attitude it og þú veist, vinnu eða svona hvernig hún nálgast þessa hluti, þú veist að þú leggir metnað í hlutina og gerir, eða, gerir hlutina sem þú ert að gera vel, frekar en þú þurfa að vera að gera eitthvað stórkostlega hluti eitthvað svona, þú veist, það var meika heldur mikið, þetta var eitthvað svona tengt því klálega þessu fótbolta tímabili um að það vera atvinnumaður eða landslífsmaður var eitthvað neginn það var típist svona great things hérna, og ég átti erfitt með að sætt mig við það ég myndi ekki að ég væri ekki að fara að verða fótbolta eða atvinnumaður endilega þarna og eitthvað neginn það skiptir ekkert máli, bara Veist, þá hluti sem þú ert að gera það vel skilur og þú finnur það ánægju og bara tilgang í því sko veist, og ég held að þú getir og þetta er svolítið svona veist, svolítið svona móteitur finnst mér gagnvart í því skaðlega þeirri skaðlega tilvitin sem að allir vill að Steve Jobs með veist, þú verður að finna purpose-in í hlutum eða sem sett og verið sem að finna passionit einhvern veginn að passionit kemur fyrst og þú veist hérna, þú þurfir að finna eitthvað hlut sem þú ert með passion í að það er einhvern veginn þú veist, þá ertu bara alltaf að leita og það er djöfellin nú sem stendur til boða þannig að það eiginlega bara snýst í andhverju sín og þú enda með bara að gera ekki neitt og ert alltaf að bíða eftir að eitthvað passion hellist yfir sko. Mm-hmm. En ég held að þú skapir miklu frekar passion þú veist, með því hvernig bara þú veist, ferði í hluti og tæklar hluti og eitthvað neitt, bara eins og þú veist það er fullt af fólki með bullandi ástríu fyrir forritun, en þú veist forritun er bara 30 ára gamalt fyrirbæri eitthvað þannig að það er ekki eins og þú að vera eitthvað meant to be að vera passionate fyrir forritun að þannig þú bara fannst þig í eitthvað, þú veist, þú getur fundið eða búið til ástríu í allskins hlutum sem að kannski voru fyrst bara ekkert eitthvað mikið að höfða tilinni að þannig, ég held að þetta snýst bara að prufa að djöðlega mikið og fikra sér áfram þar til þú finnur eitthvað að þú veist og sett að vera góður í ykkur og það þú veist, gefið meiri drifkraft og ég held að þannig skapist ástríða fyrir ykkur en að þetta byrja á því að þú eru að finna hennar hlut sem þú ert með ástríðu í Þetta er frábær punktur hjá þér, bara endislur að því að þú veist, það er svo margir sem svona er að bíða eftir því eitthvað grípu þau, bara eitthvað, já, hún lítur að detta eitthvað svo eitt augnablik sem ég bara áttamaði, já. Þetta er ástríða mín. Einmitt. Vaffes, það skilur að prófa hluti, það sem þú prófar, gera það sem champi, gera það sem meistari, leiðu allan fram í það, einmitt. Og síðan mun eitthvað í umhverfinu, án sem þú vitir að því kannski, grípa þig. Því þú, ef þú myndir stjórna okkur um ástríðu fyrir, þá myndir öll bara lesa bókina sem við nennum ekki að lesa. Einmitt. En sama hvað við berjum okkur hausinn að lesa hana, við bara nennum ekki að lesa hana. Einmitt. Þannig að þú veist, ég svo sammála að dugnaður og vinnusemi og þú veist að fara allur inn, það kemur á undan ástríðu heldur en að þú finnir ástríðuna og þá gengur allt vel. Já. Að því að þú veist,
bæði það hafa rannsóknir sýnta að þú veist því meira sem frumkvöðlar leggja í frumkvöðlastarfseminni sína því meira ástríði finna þeir. Einmitt. Og einmitt kemur aukin leikni, já. Aukin hæfni og finnur þeir góður í einhverju og maður elskar allar að gera eitthvað sem maður góður í sem þínir styrkleiki leiki og þá kemur þessi ástríða. Einmitt. Og þá ertu menn að kvata af því að þú veist ég oft spurður þú veist hvað fæstu drifkraft fyrir bara sálfræði og hjálpa fólki og svona. Mm. Sálfræði var bara skásta sem ég gat valið í BSM sko. Já, já. Einmitt. 3 ár. Einmitt. Það var bara ég nefnir það að stefna á atvinnu í fótbolta en það var bara svona já. Bara já, þetta bara svona gott með fótboltanum. Já, bara sidekick. Já, sidekick. Já. Síðan, þú veist, eftir 3-4 ár. Já. Bara eitthvað grípur mig í umhverfinu, án sem ég hafi einhvern veginn stjórnaði sjálfum. Nei, sko. Einmitt. Þannig að þú veist, ég rosalega hrifin af báðum þessum punktum sem komst með sko, sem tengdust alltaf hvor öðru. Mm. Að maður runni sko skapi ástríðuna en staðan fyrir að þú finnir hana. Já, já, já. Að þú búir hana til, basically. Og líka það, mér sama hvort það gera, þú segir. Þess að Óli Stef sagði bara, sama hvort það stekja burger eða votið, bara gera það svo champi. Af því að það alltaf einhvern lærdóm, einhverja visku að finna og leggu því ólinni eitthvað. Ég man þegar ég fekk eitthvað lélasta rá sem ég fengi hjá einhverjum guður sem var nýbúin í menntaskóla. Hann sagði við mig hérna, já, einhver svona, mjög ægilegu töffar og ég var að byrja í menntaskóla, sko. Já, bara allt í 5 bara, veist, og bráðu bara 5 og bara, veist, sildu bara gennum þetta. Já. Ég náttúrulega bara fór eftir því. Já, já, en þú veist, ég hugsa tilbaka er þetta bara, djúið þetta fokkin lill þráða, því að sama hvað gerir, sama hvað þetta vinni í, svo þú segir, bara í sama hvað það er úr þjófni eða þú ert vinnur á Subway eða fyrir Amerika style eða, eða bara úst, hvað, og ég ekki tala niður til neins vinnu bara, bara sama hversu lítil úst, sama hversu mikið þú lítur niður á þetta eða whatever ef þú leggur allan fram við það þá muntur fá svo mikinn lærdóm sem mun hjálpa þér í framtíðinni í framtíðarstörfum eða því lífi sem þú vilt lifa þannig að vinna í unglingavinnu eitt sumar eða eða eitthvað það er ekki heimsendir sko því það margt þar að finna fyrir framtíðina sko lengi sem þú ert viljaður til að læra þig og fara all in sko algjörlega og einmitt þú ert líka bara þú veist þróa karakterinn skilur við sama í hverju þú ert að gera og það það sem að fara skila á endanum í draumajobbið þitt eða á þann stað sem þú síðan endanlega vilt vera á skilur en það er ekki að þú veist að þegar þú færð að þér útlitað eitthvað draumajobba þá verður allt í einu svo flottur og metnafullur og þannig að skilur þetta er eitthvað neginn þetta er bara svona karakterinn sem þú þarft að þú veist hafa fyrir að og attitude sem þú þarft bara að þjálfa í, þú veist, á mörgum vettvöngum, sko. Mm-hmm. Hérna, saman með mitt, hvort það sé í úlingavinnu eða, þú veist, eða bara sópa ykkur götur eða vera skurlæknir, eða skilur. Já, já, bara hvað sem er. Já, algjörlega. Og án þess þó á þurfi að vera eitthvað með eitthvað fullkomna áratu og, hérna, þannig en þetta meira bara svona attitude, þú veist, þú ertu bara með einmitt tjampa attitude, ég bara sammála því. Já. Sem Óli segir, það frábær punktur. Já. Basically þetta sem ég var reyna hérna, að sumera með þessari tilvitnum. Já. Að það var það sem ég tók út úr þessu. Bara þú veist, einmitt, champa attitude. Það er... Kannski skipti ekki öllu máli hvað orðið að gera heldur hvernig við gerðum að gera það. Nei, einmitt. 100%. Ég var mjög ánægð með þetta. Þessi er alltaf kreinandi, skuldur. Já, tíu vissis. Ímyndað að vera gætt að dæma þig og gæti sá frá eitir skoðan sem gæti verið túlku sem óvinsæl. Ég hérna sko kannski þetta er kannski ekkert óvinsæl skoðun en ef þessi skoðun væri raungerð og yrði framkvæmt þá væri þetta pottið sko óvinsæl framkvæmt eða aðgerð. Okay, okay. Það er sérst svo skoðun að ég held að við værum betur sett ef við myndum bara loka á samfélagsmiðla. Já, þú veist, bara að taka úr lífinu okkar. Skilu, og ég held að þú veist, þessi skoðun er margir svona, já, alveg sammála, en ef það væri actually bara loka fyrir það, það væri virkilega óvinsælt, sko. Það var þetta brjólaður. Já, en maður er svona velti fyrir sér bara, en maður er að taka upp, þú veist, það góða og það slæma og svolítið, reikna það út hver niðurstaðan er ég held að séu fleiri detraktorar við þetta fyrirbæri heldur en jákvæðir hlutir það er mín óvinsæla skoðun algjörlega þannig að þú er búin að taka pros and cons eða bara kosta galla og svona sjá þau finnst gallanir
vega þingra heldur en kostinir. Já, ég held það einhvern veginn. Já, þú veist, þannig að ég hafa eitthvað fyrir mér í því, en bara svona pæli í því, þú veist, bara ég held þetta íti í fyrsta lega mjög undir hérna athyglisbrest og þú veist, bara hluti sem maður hefur heyrt með bara, þú veist, unglingsstúlkur hérna sem eru að díla við þú veist, vanlíðan að sökum samanburðar sem að samfélagsmiðlar knýja samanburðu, þú veist, á útliti eða eitthvað sem að þú veist, samfélagsmiðlar klálega eru svona kindundir og bara, þú veist allar persónur eru að reyna að vera eins og eitthvað fyrirtæki á samfélagsmiðlum og allt fyrirtæki eru að reyna að persónu gera sig þetta verður svolítið svona brengluð hérna, veröld þessir þú veist, prófælar að ég veit ekki svo bara, þú veist ég mana líka eftir tímunum fyrir samfélagsmiðla, þú veist og þú veist, og maður var ekkit eitthvað veist, jú, það var erfiðara að heyra í einhverjum instantly og spyrja hvort að hann kom út að borða eða eitthvað þannig skilur en það var meiri fyrirhöfn í að maður þurfti kannski að vilja hjóla og dingla dyrabjöllu hjá vini sínum að tjekka hvort hann vildi koma út að leika eitthvað en þú veist, mér finnst bara að það þarf ekki allt í þessu lífi að vera svona instant skilur, þú veist eins og bara allt samt að verða einhvern veginn, kaffið orðið instant eða skilur, þetta einhvern veginn allt að verða svo hratt og ég held að það sé ekki eitthvað gott og þú veist, og á sama tíma eins og maður hefur heyrt að við höfum aldrei verið meira connected þú veist með samfélagsmiðlunum, eitthvað svona tæknilega að þá bara eitthvað að, þú veist, erum við sögulega innmanna og eitthvað þannig að já, ég velti fyrir mér að við værum bara actually betur sett án samfélagsmiðla mögulega Já, algjörlega maður hefur hugsað mikið þetta sko, af því að þú veist eins og segir, þetta á að tengja okkur meira, sem að gerir hinnum ytra heimi, skilur við, það við getum bara notað FaceTime milli landa á eitthvað svona skilur en samt er þetta að gera að trúi ég allan að gera fjær hvori öðru það rauninni auðveldar að heyra í frændaðinu sem býr í París heldur hún eiga bara genuinely samtal við maka en við borðið sko því að þú veist það er þessi tali með instant dæmi sem var það svo margt hana inni skilur og talandum líka bara tíman sem það tekur frá manni Já. Og þú veist, ég ekki, þú veist, nú hefur bara, ég væri sannlega ekki hérna nema að væri út fyrir samskiptumilja, skilur, þannig að þú veist, ég veit alveg hvað samskiptumilja geta gert gott og ég veit hver kostinni við það, þú veist, þú betra tengdur út, fljótar ná í fólk og þú getur haft áhrif á fólk með því að setja eitthvað eitt skilabóð inn og svona, þannig að þeir hafa gert mér og mínu lífi mjög gott, en þú veist, en samt, í drauma heima þá væri ég ekki á samskiptumilja, af því að ég veit að líf mitt væri bara betra án þeirra og ég veit að fyrir mig og fólki myndi kringum að væri bara betra þannig veist, ég einhvern veginn en síðan þetta bara djöfull tæki það vinnur bara einhverjum systemi, það keirir einhverjum systemi sem í, veist, hakkar dopamín kerfi í helninum, þú líður eins og veist, alltaf að fá einhverjum velun, like, skilabóð veist, sem er rangt dopamín sem áttu að fá skilur mig og það trubla mann sem gerir þetta ákveðni fíkn og við getum, okkur getur ekki leiðist og við, og þetta hefur áhrif á athyglun okkar, skilur við hann og maður einhvern veginn reynt að mastera þú veist hvernig nota ég hann en samt sett honum mörg en síðan, og það er sumt virka og annað ekki virka og þetta er bara svo, þetta er erfitt að eiga við þetta, því þetta er að keira á bara fíknimódulum í heilunum okkur en þú veist, algjörlega sálsvið finnst maður einhvern veginn eins og við eigum að geta að nota sem er gott við á og reynda að sleppa öll í slæmi, mér finnst það bara ekki hægt. Nei, einmitt. Ég, mjög erfitt. Það er mjög erfitt. Og ég man eftir hérna, einhvern veginn í Svíþjóð, 2018 eitthvað, þá hérna, að því ég hef alltaf litið á, þú veist, maður heyrir með, þú veist, að þetta ítir undir eitthvað, þú veist, vanlíðan allur þessi samanburður og, þú veist, og jari-jari og maður eitthvað svona, já, þú veist, en ég með stjórn á þessu, þetta hefur engin áhrif á mig. Svo man ég að, hérna, einhvern veginn í Svíþjóð var búið að vera eitthvað mjög mikið að gera bara í skóla og með fótboltann og ég alltaf var bara ekki á veist, Instagram í eitthvað vikur hérna, bara bókstæðlega snerti ekki og svo kom eitthvað bara svona að mér fannst veist, eina breiki mitt eða fyrsta breiki mitt hérna, frá daglegu amstri í veist, þrjár vikur eitthvað og ég fór upp í sófa og hérna, opnaði Instagram og bæði búin að vera bara eitthvað drullu þú veist
ég var ekki að, þetta var bara einhver mundane, boring hlutir, eitthvað, þú veist, það var lokapróf og undirbúinnstímabil og þú veist, þetta var ekkit sérstakt sem var í gangi, en ég var, var einhvern veginn drullu bara svona content og þú veist, og hérna, sáttur var, hérna, var bara einn annað, þú veist, einna grúskast í lærdómnum mínum og, og hérna, í fótboltan síðan og eitthvað þannig að En síðan hérna opnaði Instagram og ég man að ég tek eftir að sjálf mér að ég byrja eitthvað svona þú veist, eitthvað ég, ég vildi ég væri þarna eða eitthvað á þessi með þessum og gríp, eða, veist, gríp sjálf mér í því að bara hérna í að þú veist, í að vera eitthvað svona ég, þú veist, ég ekki sáttu með mig það sem ég núna þú veist, ég eitt hérna og eitthvað sem var alveg bullshit þú veist, að því að það bara átt frábæna tíma og við erum bara drullu content, þú veist, þannig að þetta tók eftir hjá sjálfum mig bara hvað þetta svona ítti undir þetta að vilja vera á öðrum staði að vera með þessum eða gera þetta, þú veist, og eða fattur við, svona geðvægt. Óttið við að missa af og líka samanburði. Já, og bara svo get sattul, skilur við. Mm-hmm. Þannig getur rétt ímynda mér hvað, þú veist, fyrir, ég veit ekki, úlings, strák og stelpur, hérna, hvað þetta getur verið því mun einhvern veginn áhrifa meira, þú veist, eitthvað svona samanburði, sko. 100% þetta líka heimurinn sem við lifum í báðum heimunum sko þess, þetta bara heimurinn sem þau lifa í og hvor raunveruleg heimur fyrir þeim sko Einmitt. En hérna það kannski önnur umræða en hérna og þetta heilalausa scroll það ég, óþolandi sko ég held ég ræddi var ekki við þig eitthvað ég var að tala um jú við ræddum hvort ég ætta hérna mér langa að skrifa grein sem myndi heita að það væri best að nota símann undir stýri hérna eitthvað svo grasserandi fyrirsögn en sem sagt ég með þá pælingu að það sem sagt í rauninni sjálfsagt maður ekki gera skilur vera texta eitthvað undir stýri og þá meina ég að vera sem sagt að texta undir stýri já, að skrifa skilaboð það væri rauninni þá þú með þú veist fullkomna stjórn á tækinu þú veist á símanum af því þú ert bara að fara þú veist þú ert bara að fara að senda skilaboð þú ert búin að ákveða það þú veist þú þarft bara að gera það hérna og þú ert ekki tekin inn í inn í eins og annars bara þegar þú opnar símaðinn og ferð á samfélagsmiðla án í rauninni neittna pælingar síðan ertu allt í einu bara búin að sogast inn í eitthvað heilalaust skroll í tvo tíma og einhvern veginn mannshugurinn er bara finnur fyrir mikill vanlíðan þegar hann er þú veist, ekki einbeittur eða, þú veist, og ekki með stjórn þú veist, og það eins og segja, þetta bara 100% ítur undir athyglis brest sko og séðan náttúrulega vitum við að samskiptamiðlar eru jákvæmt skektir sko, þú veist, það er engin að það er allir, hérna er ég rektin í lyftandi í mestu lóðunum, hérna er ég að vinna þetta, hérna er ég að fá þessa stuð, hérna er ég að brosandi út á tennir í með maganum mínum eða whatever, þetta er alltaf svona svo jákvæmt mynd af lífinu en séðan, það er engin bara hérna ég ekki búin að gera neitt í dag, búin að horfa á 7 þættir Netflix og búin að gráta tvisar og búin að brota Doritos og hérna ís, þú veist að við sjáum með ekkert báða hliðar, skilur Nei. Þannig að þú veist, það ítir undir samanburinn og fear of missing out og allt þetta skilur vá hvað allir að hafa betur en ég en það er svona aðeins flóknar en það, sko Já, algjörlega, ég, hérna, og ég myndi pottet ekki vera hlindu því að þú veist, það væri eitthvað dictatorship hérna og væri loka Hvaða nýja trú venja að hegðun hefur bætt lífið eitthvað mest undir fernar? Það er sennilega að hérna, labba í öskilínni í Já. Þeim glæsilega skói. Eftir ég flutti hérna á háskólagarðana við HR Já. Sem er bara bakgarðurinn minn er bara öskilíða skór. Að það er bara ótrúlega mikil fríðindi að geta rölt út og tekið göngutúr í skóinum og bara þú veist alltaf lætur þetta mér líða ótrúlega vel og bara ákveðin svona hugleðing að fara þangað og sérstaklega maður er eitthvað eða liggur eitthvað þungt á manni eða maður er þú veist mikill streitu eða abbaheilin er hérna á fullu þá er eitthvað neginn bara eins og skóinu getur bara svolítið svona tekið við þessu hérna, já, ég veit ekki þetta er bara, þetta er svona að þetta er alveg orðin venja þú veist, hjá mér að fara reglulega þú veist, gerir þetta alltaf á leikdag til dæmis, gott að fara þarna einhvern veginn og stilla spennustíð í öskilinni þannig að þetta hefur hérna
haft mikil áhrif á mig bara að geta fara út í skó reglulega að labba. Það er endur nærandi. Já, það er einhver hleðsla sem á sig staðan, sko. Það er eitthvað í náttúrunni sem er bara, það kallar það forest bathing. Já, einmitt. Það er eitthvað bara, þetta hefur bara mjög góð áhrif á mann, sko. Gerið það, og maður bara finnur virkilega fyrir, sko. Bara 100%. Mm. Svo fyrir utan þetta bara, þú veist, þetta bara flott skóur, mikil flóra af, já, veist, af gróðri og trjám og dýra lífi, þú veist, alltaf framandi að sjá kanínur á grís. Og hérna, svo þar fyrir utan er líka bara ýmsar merkilega minjar, þarna, þú veist, frá stríðsárunum, já. Sem að Bretar skildi eftir sig, bara þú veist, það er einhverjir hlaðnir múrar og einhverjir bunkers og svo er Reykjavíkborg búin að setja eitthvað svona skilti við, þú veist, með söguna um þessi mannvirki sem er bara drullu áhugavert. Að þú veist, þarna var bara búið að preppa Öskjuhlíð sem eitthvað svona, þú veist, sem eitthvað vígi til að verjast innrás, sko. Mm-hmm. Það er alveg frekar magnað að sjá það. Það er alltaf eitthvað að finna. Já. Síðast spurningin, Höskuldur. Já. Ef þú mættir einungis koma einu skilaboði og framfæra út liðið til annar einslinga, hver væri svo skilaboð? Ég held ég steli bara hérna Óla Stef, hérna kótinu og segi bara að fólk skildi pröfa tilinga sér svona tjampa hugafar, eða þannig, þess að bara að hérna að reyna einhvern veginn að efla karakterin sinn og allt það sem þú ert að takast á við með hugafari tjampans. Mm-hmm. Það gerir fólki gott. Mm-hmm. Af því að það er líka sem er að fara að gefa þessu mikið. Já, algjörlega. Við höldum að við viljum bara tægilegt og gera hlutina, þú veist. Já. En það er það sem gerir lífið bara innansikt, er að hafa fyrir hlutum. Já, algjörlega. Og tala nú ekki um hann persónulega þroska og þess að sem tekist náttúrulega þessi vegferð sem við erum að tala um og svona, skilur það er það sem skiptir máli. Já. Já, klálega. Og bara einmitt, eins og segir að það er djöfulli, gerir manni djöfulli gott að challengea sjálf sig og þú veist, og takast á við einhverja áskorunum sem að short term eru erfiðar og blóðugar og þú veist, hérna, og svona, maður getur verið hræddur að dempa sér út í. Algjörlega. En þú veist, en þetta er, þú veist, long term investment og þú virkilega, þú veist, valdeflist við það að láta reyna á því, sko. Og það er alltaf þess verið að því er ekkert að vera í einhverju comfort zone alltaf, sko. Nei, menn af hverju ekki? Já. Af hverju ekki geð fara frá hólinn í þessum þetta gera? Einmitt. Hverju verður að tapa? Einmitt. Þannig að ég held að séu frábær loka orð og skiltur. Hérna, takk innilega fyrir að gefa okkur innsýn inn í það gæða blóð sem þú voru að geyma og hérna hlakka bara til að taka næsta kaffispjall með þér og fylgjast með þér í fótboltanum, þannig að bara takk innilega fyrir komuna og gangi í vel. Bara takk fyrir spjall, sömuleiðis.